Sang Hyang Wisnu raris muncar japa mantra. Irika raris Sang Hyang Wisnu nunggaling adnyana nguncaring mantra. Betara Brahma nyarengin. Ida Sang Hyang Brahma taler nyarengin nguncar mantran Ida. Kama nadak icang Risampunan Ida makakalih nguncarang mantra, raris ical kamane punika. Masih rupa dados detya. Tanpa samandana kama punika ical saget masih rupa dados detya sane aeng pisan. Rambut gumrang netra neling. Netran detyane punika jeg nelik tur rambutnyane gombrang-gambring. Caling ranyang angga kadi Himagiri. Kakantonan caling detyane nika ngranyap pisan. Ageng kadi Gunung Himalaya nika. Detya medal saking telenging segara. Salanturnyane detya punika medal saking teleng segarane. Segara cak pramangkin. Ritatkala detya medal saking segarane, toyan ombake jeg ngageng pisan. Hyang Wisnu Hyang Brahma. Punapi Ida Hyang Brahma taler Ida Hyang Wisnu? Daweg punika ngiring piarsayang. Kagiat ngantenang ditya. Irika Ida sareng kalih kagiat ngaksi rupan detya sane aeng pisan. Nah. Sareng kalih mibar gelis. Raris Ida Sang Hyang Brahma lan Sang Hyang Wisnu digelis maiber. Mantuk budang sareng kalih kasuargan. Irika Ida sareng kalih mawali ka suargane.